Jumolo mandok mauliate ma hita tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala tapaihutihut ulaonta mardalan tung mansai uli. Mulai sian na mamuhai, na manongai sahat tu nuaeng. Suang songon i ma tu na mangujungi annon. I ma parjolo. Didok na tuatua, gokhon inna sipaimaon, joujou siadopan. Di laengku, marlae do molo au. Di laengku, nunga haru tung sahat gokhonmu lae tu hami, tulang rorobotmu, tulang rorobotmu, Raja Sidabalok, sian hutanta Siantomong. Ba, ro ma antong hami tulang rorobotmu mangadopi. Sidohononnami di hamu di angka pinompar ni amangborungku, namborungku, di hamu sude laengku. Las rohangku. Mungkin di 20 tahun terakhir on do hita jumpa. Las sian rohangku. Basi ma antong roha ni Tuhanta di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu pomparan ni amangborungku. Sai lam tambana ma di hamu angka hasadaon, tarlumobi di laengku dison, lam tu sehatna ma ho lae da, nang songon i tu angka ibotongku. Songon nidok na tuatua dohononku lae. Asa balintang ma inna pagabe tumandangkon sitadoan. Ingkon arimu do sude laengku gabe, suang songon i dohot Raja Sinaga, molo tongtong hamu olo tong marsipaolooloan. Asa i ma sipatua ma parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do siboan tua, sude ma hamu diparorot. Jempek ma molo tu angka laengku, tu pahompungku, marpahompu jo au sahali, dohot tu pahompungku boru, marboru au tong ate. Di pahompungku, di sini kami datang dari Tomok, jauh kami naik pesawat. Kami, ompung, juga turut berbahagia ketika ompung dapat undangan, senangnya minta ampun. Kalau kita ulur ke belakang, tulang rorobot, baru kali ini tulang rorobot pernah saya hadapi dari ompung. Molo di parserahan on biasana sian omak do. Alai on sian ompung, mauliate ma laenami, las rohanami. Sian huta pe mauliate didokkon. Dohononnami tu berenami, tu pahompunami, binsar ma mata ni ari, poltak ma antong mata ni bulan. Sai tubu ma di hamu pahompunami boru na malo mansari, anak baoa na gabe songon panungkunan. I do ate amangboru ate. Tangiangnami ma tu Tuhanta na martua Debata, sai anggiat ma hamu hatop dililiti andorna, nunga gok nangkin angka tangiang sian angka hulahula dohot tulang, holan tangiang manambai ma sian hami. Marhite ulos na hapal, ulos toros rambu, ulos na ganjang. Asa anggiat ma antong torop ma di hamu angka pinompar, ganjang ma nang umur. Tangiangnami ma sian tulang rorobotmu na mandongani hamu, sai asi ma roha ni Tuhanta, dijalo ma tangiangta. Songon i ma hata sian hami di parmusiknami, laenami, Lae Sitohang. Ala marlas ni roha do hami ro sian Samosir, sian Lopo Hotel, baen ma gok las ni roha do hami. Gok las.